Problem always. Ah, Onyempa. This man. Oh, my son. Onyempa, how are you? Mazi, good morning o. Onyempa, kewe na this one wey you just carry cutlass dey here, wetin dey happen like this? Nna, nwa m nwoke enwekwa na ihe kpọsara. I wan just clear this place. I no even know how I wan take do am. I dey find who wan help me do am o. Oh, you dey find who wan clear this place for you? But Onyempa, you get pikin na. Ah, your son dey there, and Uchenna, you no fit come clear this place? Nwa m nwoke. Mbanụ, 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 mbanụ na. Ị ma achọ m ka ọrụ ọ dị ka ọrụ na. You go wound himself. I no wan make him wound himself. I wan make my boy to be useful. I wan make him dey outside country. That's why I no wan make him dey do all this village. Onye nwe ọrụ maka ndị nọ na village na all this una type wey dey waka up and down wey no get job. Mad, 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 mad. Oh, okay, you no wan make him wound himself. Okay. Yes, I understand, I understand. No wahala na. Onyempa, as e don be like this now. Bịanụ na, bịanụ na, eleze ebe ịgbaje bịanụ. Eh? Ele na ihe ọ ga-efu m na, wait, what will it cost me so that you help me to clear all this place up? Okay, wetin I go collect make I clear this place for you? Onyempa, na small thing na. Onyempa, see, because of you, I no need to call money. See, you know wetin you go do? You know wetin you go do? Like this now, na to just fill my tank. If you go fit fill my tank with small jollof rice, even though pepper no dey, salt no dey, one day I go chop am like that. Onyempa, all you dey. Keji na help the ministry dey get. Ima, onye rijuru afọ ga-arụ ọrụ na. Onyempa, ka isi chee ya na. Just food. Onyempa, just gbajugodi ya for the ministry ka ọ na-aga aga. Food no be problem for my house. Na I know say for my house I dey get anyafu nyafu. My wife is capable. Eh? Ngwanụ, ebe food cooler. Kwetenu na, ah, food go drink me ya problem na. No be to fill am for you. Food go drink me ya gbapụta sharp sharp. Eh, I go fill am for you na. Chere m, na-abịa. Oh, nothing dey happen. Na-abịa. Ngwa, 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 ngwa. Ah, no be lie. Hey, Mazi. Hey. Lekwe ya. O juru nyafu nyafu. Hey. Check it, o juru nyafu nyafu. Ihe niile nọ ma everything wey you want dey inside. I dey tell you. Nna, my tank juru ọfụma. Lekwe mma, lekwe mma. Enye m mma. Ka over. Maazị, mma eyikwe nkọ. Ihe akwa mma ga-egbupụkwa arịrị, but no one, I go try, I go try. Shebi na to just clear am. Biko, sụpụrụ m ya, nna. Sụpụrụ m ya, sụpụrụ m ya o. Maazị, dey go your house. Nothing dey happen. Dey go your house. I go do am for you sharp sharp. Okay, make I dey go house. Maazị, trust me, dey go. Nothing dey happen. Ah, so, man, if you don finish, na bring my matches for me, or you just call me. See, within a blinkles of eye, abi the twinkles of eye. Ma egbuju ahịa agbogbo. Mma apịa ahịa agbogbo na everywhere ga-awụgodi carpet grass. Hey! I don't want peace. I want problems always. No be only your son no fit work. Na me go come dey do your son work for you. Eh, na him no wan wound, abi na me wey go wound? Onyempa, ị chere anyị enwere sense na? Eh, chere anyị enweziri sense. Ị ga-afụgodo if you come, you collect your machete, Onyempa. As e dey be like this, mụ awụwa. Never in my life. I don't want peace. I want problems always.